lucu banget. Ini halus banget. Selamat pagi, buenos dias dari Kolombia. ¿Cómo están? Semoga kalian baik-baik aja ya. Aduh, ini baru bangun pagi. Baru bangun tidur terus dapat kabar kalau si kelinci melahirkan. Ini kelincinya berapa hari ya? Hamilnya kemarin tuh 31 hari deh. Terus dia emang udah waktunya sih untuk melahirkan. Akhirnya pas dicek ada baby bunnies. Ada berapa ya? Kita lihat aja nanti. Ini Imagine last time she you're had. okay? Yeah, okay. Last time she had 11, huh? Yeah, last time 11. And the First one is 8. Was 8. probably like third. Ada 5 kakak-kakaknya itu. Ini itu kelahiran keempat. Yang kelahiran pertama tuh nggak begitu berhasil, cuma ada 2 yang meninggal. Nah ini kakak-kakaknya nih, umurnya 6 bulan. Mamam ya, tuh punya adik lagi tuh. Kehamilan kedua 11, meninggal 6 karena ada sakit diare gitu deh. Mamanya mamahnya. Kemarin tuh dia nggak mau makan sama sekali, sekarang udah mulai nunjukin nafsu makan. Akhirnya dimakan nih peletnya. Kemarin kagak dimakan sama sekali. Kan yang banyak ya, nyusuin anaknya ya. Dari kemarin pagi tuh dia udah cabutin bulu-bulunya gini. Biasanya ini tanda-tanda mau melahirkan, nesting gitu. Terus di dalam sini juga ada. Lucu ya kelincinya, tapi gue nggak mau ngeliat lama-lama soalnya sama kayak manusia. Kalau bayi dipegang sama orang lain terus sering digendong-gendong kan bau tangan gitu. Nah kelinci juga katanya begitu, kalau kita manusia megangin bayinya nanti si mamahnya tuh nggak mau ngedeketin si bayinya. Dan kalau kayak gitu kan berarti dia nggak mau nyusuin kan, jadi mendingan menjauh aja. Ya yang sekarang sih cuma dapat 5, tapi semoga mereka sehat-sehat aja sih. Ukurannya sih kelihatannya lebih kecil daripada yang kehamilan pertama sama kehamilan yang kedua. Tapi mungkin karena emang udah waktunya juga sih, mamanya kan udah umur berapa ya? Mamanya udah umur setahun gitu. Terus ya udahlah biarin aja. Lagi pula gue juga nggak berharap apa ya, nggak mau menjadikan dia sebagai produktor banget lah. Biasanya orang-orang di sini tuh setiap how many days the difference from giving birth to next pregnancy they live it, these people here? This one? No, usually people like 25. biasanya mereka cuma 25 hari buat ngasih jarak dari kehamilan yang satu kehamilan yang lain. Tapi kalau gue kemarin ngasih waktu tuh sampai 1,5 bulan karena ya kasihan. We only live in 25 days. We will say, oh yeah, because we live in only 25 days. But we live like 2 months and still. Iya, kalau doi sih agak-agak sedih karena dikasih jeda lebih. Kami kasih jedanya tuh 1,5 bulan dari kehamilan dari kehamilan ketiga sampai ke proses kehamilan keempat. Tapi anaknya cuma 5. Tapi kalau gue sih biarin aja lah ya, kasihan. Kayak apa ya, ikut merasakan gitu loh kalau jadi cewek hamil terus melahirkan kayak gitu. Kan capek ya, habis itu ngurusin anaknya terus ngasih jarak. Oke, lama tak bersua ya. No, it's just like 2 seconds. We put her in and then he started to step on her, but from the wrong end. I think because they were separated for how long? Like 2 months? No, like 3 months, and I think he forgot, you know.
how to do stuff. Because the other ones are like, That's what it says. Like what I read, like you have to take the female to the cage of the male, so the male will not get confused with a new place. Look, it's just like a natural thing. You know why? Because they do it just like they do it naturally. Even though there are a lot of watchers here, dogs, rooster, and human. I will give some privacy. Do you want the cage to be covered or not? You know what I expect from this? That one is. oh, he's tired already. Done. Oh, it's like third round. Fifth round. Oh, well, Oke, this is number 7. Kalau yang bertanya-tanya, terus kelincinya buat apa? Buat dipelihara? Ya enggak sih, awalnya niatnya sih pengen dikonsumsi gitu. Tapi nggak tahu juga sih sanggup apa enggak untuk nyembelihnya. Terus juga kan udah barengan lama gitu, terus diliatin terus, nggak ngerti deh. Dan gue juga nggak pernah makan kelinci sih, katanya enak ya dagingnya. Ada yang pernah nyobain makan kelinci nggak? Kayak gimana sih rasanya? Udah kan ngeliatin bayi kelincinya. Ayo kita sekarang pulang, panas, mau ngopi dulu. Hari yang ini mirip mamanya, dulu dia paling kecil nih lahirnya, sekarang lumayan gede ukurannya dibanding yang lain ya, seenggaknya sama lah. Yang ini satu-satunya nih, lucu banget. Sehat. Udah halus banget. Balik lagi ke mamanya yuk. Terima kasih sudah nonton. Nah, kalau kalian suka dengan video barusan, jangan lupa untuk klik like dan subscribe. Tungguin video-video berikutnya ya. Ciao.